Best collection mizo channel clear tu te chi bai vek ole Paul Clark khani ruk thole ani a tun trum chu news into ha lo de upani karon puang dona World Cup che vel le India le China bo ruak tharte kan ngai thla dona ni Indian Army ten Chinese ground troop thlen ma in LAC Mountain Pass Langram Khan poimo an thleng ma sa thei tun haya China in line of actual control a India marlam sector atanga khochaklam sector a dan bo chiat na an nei wangin India chuan Himachal Pradesh le Uttarakhand a middle sector a sipai buat sain infrastructure athuam chakmek middle sector a hian Chinese sipai ten India ramri an ron nek na sa hle ni a hriatani tin Uttarakhand Barahoti area thil thleng then khata omboka defense establishment a thu nei tu te chuan sang ni som pakwa a Galwan Valley Rampani sipai in machon nuwa ground lama engkima danglam to ni inan soya ramrikan chungchanga boruwa ka sensitive hle a ramri ven him lama po kan din hun kan ti chak to hle ti in India lam chuan an soi central sector hi border him angangai ani fawa mase tuna chuan mei sang ni som ni a Chinese danbo chiat na le ladak kho chak lama India ramri an ron nek nuwa borok sa le to ani ladak ang thil thleng ani chuan quick reaction time ti chak tum na konga sarkar chuan he sector hi ada poimo berboka abik takin Uttarakhand a hian Harsil Mana Niti le Barahoti lam te chu ven himna uluk na munani thudon na rang na tarlan danin infrastructure project engemozat kongpui le leite po chaktaka thome kani a tuna chuan kan sipai te hian access point poimo berber tlangram kongpui te chu an thleng thei to ti an nem ngeta atam zoka chuan Chinese ground troop te patrolling tura an local ma po in an thleng thei to ani ti in Indian military ho tu pakhat chuan a soi henglai ramri hmun sector a hian Khan Pass asom ni chuanga oma chungzinga chuan Himachal Pradesh le Uttarakhand ramri in trom te po te la kongpui infrastructure chaktaka siam chuan India sipai te tan chet vela ti ol sam mekani India le China hian ladaka marlam sector atanga Arunachal Pradesh khochaklam sector thleng KM Sangthum Zali Somret Pariat Thui Ramri LAC anaya heng zinga KM Zanga Somli Panga Athui LAC chu middle sector moya omani middle sector a armor vehicle da ani chan hi ladak chaklama tanga zir chu ani a Indian Army in Chinese te beisei lo muna teng andalu awangin PLA chet na po ati khaila khle ni a hriatani middle sector a India le China in disputed area rambuai anga an ngai na hmun om chhun chu Barahoti ani a hei hi chin fel lani lova marlam le kho chaklam sector a hian ramri in chu na hmun dang pasari a ombokani zirtopne kalta khan India le United States sipai te chuan bilateral army exercise uda abias sangni somni panni voi som pariat na chu Uttarakhand a uliya anzawa line of actual control atanga KM zavela hla ani in hei hi China administration chuan an du lo hle China chuan India le China ramri atanga KM zavela hla a sipai chakna lan tir chu kumsang khazakwa somkwa pathum le sangkhat zakwa somkwa paruka ramri in rem na bo chiat na ani ti soya India chuan chang le tin uliya exercise nei chu kumsang khat zakwa somkwa pathum le sangkhat zakwa somkwa paruk nen hian inzom na anei lo ti soi ve thung ole World Cup news nen kan han soi pol dona ngai thlak dan kan lo thiam don nia Qatar World Cup plus 16 an khel tan tameka football superstar rual an la hlim tlang chona hau tak an ma chon zel dona football thiam ber ram pakhat World Cup no moi joy tur in el an ni awangin atopa team pakhat chau adin chana ngai miawa mituinen World Cup in el na ro pui an chua san zel bok footballer thabera mitam takin an soi Lionel Messi chu he in el na ro puya hian atop thleng turin beiseina sang tak ne na la chama goal ala khung reng boka Cristiano Ronaldo po an ram team champion pui turin Qatar ala chua san bik lova
Kylian Mbappe po kum no pangte ni chungin tun World Cup top scorer ni theidin huna ading mek. He thu buat seilai hian Brazilian star Neymar po ala hlim hle. Defending champion France po in chaklo na antoka. Tunisia la ka an buai hle ni ka. Substitute atanga Kylian Mbappe che that point result atlak danglam theilova. Mase tun thlengin goal nga akhung der to ni. Kan riat angin Ronaldo kai hroi Portugal hi South Korea laka an tloma. Mase group ma hroi tu ni in last 16 an luta. Manchester United ace lui hi aking pui player tenen an in hnial deuh babbapa. An coachin ma taka ala chuaka. Bench lama athuta ngong. December ni Saria Switzerland nen round of 16 an khel don ani. Neymar ve thung hian in hliam wangin game masa bera tangin na khel theilova. He thu bot seilai hian next match South Korea nena anin tumtura hian a khel ve to don ni soyani a. Result kan puang man talovani. Argentina hian quarters final an lut to a. Messi hote hian United States ne tu Netherlands an machon don ani. Jude Bellingham chu emerging player langsar ber pola ni meka. Kumno pangte ni chungin England team khaiding tu berani. Goal khung nual to boka. Three Lions, England hian December ni som pakhata France an machon huna. Bellingham hian a career atan fiana lien ber a machon donani. Croatia in Japan an ne a Brazil in South Korea an ne bok chuan. Brazil le Croatia an in machon dona. An evergreen magic man Luka Modric hian magic a so thayengem. Nge bol thiam rual Neymar hote hian an vo dai mai don ena cha kom to hle. Croatia thiam pui pa Modric thi sang ni som paret World Cup players of the tournament athlan ni in. Khami kum ve khan Khovel player thaber athlan lo ni to ani. Japan chu Khovel makti khopin an ron che tha. Japan ball movement le spirit maktak mai tournament pum pui chunga en tur team munom berde zinga mi an ni arin om le a. Japanese team kan khomol pui team hian sang ni som pali World Cup champion Spain le Germany laka neina an chang ve ni kha. Qatar World Cup team zinga team na mai an ni lova. Asian team ti wanga pong pozom ngot chi an ni to big lova ni. Ni zan khan Croatia and Japan hian last 16 match an khel. Rin lok angein Japan khela mu noma. Football thiam ram nia hriat ve thin le star player tam tak omna Croatia chuan an duangin Japan an sop theilova. An sop theilo mai ni lovin Japan hian in khel an thunun zok. Team khong le cherang zok teima zok an ni chhor rangka in. Japan chuan first half zo don lama goal an thuna. An in norton na sangang mai. Second half 10 minutes somnga panga vela Croatian lam hian an sipuran suta. Japan hian shot an nga zoka. Nor tu zok ni in hun pa ngai minute som kwa chu 1-1 in an mang zau. Extra time minute som thum som panga ve pek belan ni. Japan in goal shot lo tak an nei. Anor chun zom tu an la tranga. Extra time hun masa an khel zawa. Extra time tho ni na an khel chun zom ngal. Japan lam hi kan khomwal pui kan Asian pui an ni a. Mizo tamber chuan kan tran nge yang. Tran tlakin an khela puya. Germany le Spain ne tu Japan team te hi fakmoi chopan ngai lova. Team khong le team balance nei thaber an ni lo po in. A ber te zinga mi an ni nge yang. Japan hian nor deuh zok zelin ma se poi mo ber goal an nei theilova. Extra time tho ni na to plama Croatia lam hian an nor na vele ta deva. Ma se an ni pon goal an nei thei big lo. Ti chuan in he tok taka an khel line extra time po zo le ta a. Tun World Cup penalty shootout mga hne na chang tu zon masak ber an machon don ta. Japan in an pet masa. Mase goal an chan tirlat lova. Croatia lamin an pet goal. Avoin hinan Japan lamin an peta. Mase Croatian keeper in a lodang letlat mai. An pet zel. Croatian keeper Dominik Lavakovic chuan voi thum lai maya se flat mai ni. Germany le Spain ne tu Japanese ho hian khel mual thunun zokin lang ma se. Penalty an van duaita Qatar World Cup an be seina tham ral zui ta ni. Engpo ni se tun World Cup team hotling berte zinga mi chu Japan team te hian ni ome. Asian football tan bung thar an kai puya. Asian hian football thiam ram Europe le South America an el phaveta ti alang chiang le.
Croatia chuan khelmuala Japanese ho khan lo deuh angin langma se an keeper Dominic Livakovic hian an ram team quarters final alu puita ani thilro puiti turin hun tha oma damchunga performance ro pui siam turin players te ta ni alatlalawa Saudi goalkeeper Mohamed Khalil Al-Awais chuan Messi le accompany ati mual pho thaya Australian players Oshimat Leki an ram domestic league ka khel ve mai chuan Denmark an nena goal thunin last 16 an ram a hruai thleng last 16 a Argentina an tuma Argentina an chakram chawani kha soccer le celebrities nun hian in an naya mase chu tiang din mun chu chan thata ka wanga hlo chu ani thung he game moi taka hian langlo tura thuruk in thup engma omlova khovel pumin kan thler thupani alem le atak khelmuala eng ange an ni ti chu chiang taka pholan ani a an ming than na chu thlan tui le thorim na manga cher chu ani chu in rin tok na le rin na be se na siam tu ani chu football stage lian bera po hian ani dan ani